Tîma me tîmeke geleka pêz e. Şahidî hemû tîma û em bûyîne qaremanê Kopa Kendavê ew jî qaremaniyeke geleka mezin e û gelekî dilxweş bûyîn hemî bajaran hemî ciha piştevaniya yana Duhokê rastî hestekî gelekî xweş e. Yekem car ev heste li dest me peyda dibîtin. Rast e me wek Herêma Kurdistanê hilbijartiyekê taybet nî Herêma Kurdistanê ve bes yanan Duhok bûbû wekî hilbijartiyê Kurdistanê. Hemî bajêra, hemî temena, îdeolojî û fikr û cewaz, hemî regez, her du regeza ku piştevanî li yana Duhokê dikir. Spas bo Xwedê me şev dilê wan xeleka xweş keyn û înşallah ser van encamê baş jî dê berdewam be. Ev xwe bi dûmahîka tî nas navê Kuba Kendavî cemarê bi xwe ahenga diketin mafê wa ye bes wek tîm û yarîzan terkîza wan ser her du xola stêrên Iraqê ye û Kuba Iraqê ye. Înşallah bi şênav sala hem çîna qaremaniyeka derve yan qaremaniyeka dî destxwe ve binîn çekî tîma me tîmeka geleka pêz e. Şahidî hemî tîma û em bûyîne qaremanê Kuba Kendavî ew jî qaremaniyeka geleka mezin e û. Yanê pês el vê qaremaniyê yadê encam bide.